Kuria nahina olongan di bagasan korni Tuhatta Yesus Kristus masuk meita di minggu perjolo di tahun 2025 mewakili perhalado pasataima selamat tahun baru, selamat datang, selamat hari Minggu, selamat beribadah madihita saluhna atok tapahohomma tapukama parminggota masuk meita tu saat teduh. Amin. Terpuji ma Tuhatan sia bukwede nomor sia ayat sada 2 do ayat tolu.
marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi perbadia, na tumapalangi dot tanoon. Amen. Saya mengaranapi do mataku do pa akadolok, sia dia do ulaning ro pangurupioni tuau, sia Jehovah sito palangi do tanoon sabing ro pangurupioni yang go tuau. Dang tagamon lason na tersulat di patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, sejagaon ni Jehovah do hosian nasa parmaraan, sejagaon na do todim, sejagaon ni Jehovah do ho laho ruar do hot lao bongot, ola nion rodi saliling nililing na, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, siana sini roham do ubay satam itu tahun na ibaruon, hodo na mangramoti hami di bagasan tahun na salpui, saya si maroham, saya unang tulak hami nuaing, saya dongani mahami di bagasan tahun na ibaruon, pasu-pasu hami rodi akaulon na denggan, nahula hami marhite-hite guarmu. Alena gumodang pasu-pasuhom mahatam na badia itu rohanami. Asa gabinay baru rohanami. Asa termasuk kami hotu benua gijang. Dia susudah ni bohal nami. Amen. Tetangion ma patik ni debata nanienet sian patik perjolo satu patik paupaton sonom madidok patik perjolo audu Jehovah debata ninna debatatta dan jadi maraku pau bahenommu debatam patik peduahon dan jadi ganommu jaladang jadi sumanommu manangahan na di benua gijang dohot na di benua tonga on rodina di bagasan aek na di toro ni tano yang utung gawe si sobaon manang sioloan patik petuluhon dan jadi dohonon guarni debata yang go suture dalanna ay hona uhumna dosogot akan marsineang di guarna patik paupaton ingot tamuma pabadiaon ari minggui dinonomari ma ulahamuna sa siulommu alayang guari papituhoni ari peradianen ni Jehovah debatam doi dan jadi ho mangula anggo dinasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi pangisi ni hutan ni halak pe na magibati hutam adina nomari rodi toppa debata langit dohot tano dohot lau do nasa isina
Dungi maradiat do ibanat di ari papituhoni, di bahin ido bahin na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai, ido patik ni tuhatta, atong rak mangido gugum mahita, sian di tuhatta laho mangulahon no bartu patik nai. Ale Tuhan de bata, saya pergugui mahami, mangulahon no bartu patik mi. Amin. Tatopoti ma dosata tuadopan ni dibata martangyang mahita. Ale amanami jala dibata nami na di benua gijang. Para sirohan na sumurung midahami. Kupar hatutu jala hotopoti hami do dosa dohot pangleson nami na gudangin di jolom. Tatap pami merhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluh kami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu hasesani dosa. Musa pia kadolok jaloh muta lakarobean. Alayang ko parasi ni rohakku. Naso tupa musa siakko. Jalapadan ni hadameokku naso kutupa humordit. Ninna Jahoba si asiho. Hasangapom madi dibataan na digijang. Amin.
Tabigi mahatani debata turpuke pistel di minggutta sadiron. Nanenet sian Yohanes sada ayat sada satu ayat sia. Tajahama margati-gati di ayat pasiaun rapi ta'annon. Hatai nagabi daging. Dimulanai nungadong hatai. Jala saur tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Salu nai merhitesian hatai do. Ubay na majadi. Jaladang adong nanggosada sian nong jadi naso merhite siani. Namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum. Alai dang dijakon nahulumi. Sitidangi do ibana umbahin naro asal di hati dakot panodangi. Anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Rapita alai nunga madok ro uju itu portibion panodang nasitongi namanodangi nasa jolma ido sahatna martua do akan atau mangion hatani debata jalan nopiopsa. Amin.
Doha tidak kumah porsiautai songon nahina tindak pun didongata sa porsiaut di sadok portibion rak mahita maddok au porsea di debata Jehovah ido ama perguna suatu dosan natu mau palangi do tano au porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah imana tinumuhon ni si Maria nagabagabean santot di perbadia adorak sua bubuan ido tuhata na tumaw na bernit di panguman ni silatos na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu benua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siam ni debata Jehovah amanai paragogon na suatu dosani di sima ibana pe mamulak sogot tu tanaon mangumi halak na mangulu do na mate au porsea to di porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau penelak Kristen akan nabadia do dihasesani dosa do dihatai nama dok mulak mangulu do sogot daig ni halak naung mate do dihangoluan nasora suda amin. Shalom, selamat hari Minggu, selamat beribadah bagi kita semua. Kita akan mendengarkan warta jemaat bagi kita pada minggu ini, minggu setelah tahun baru dengan topik Tuhan yang membebaskan umat-Nya. Warta untuk kita minggu ini, warta yang pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Bagi jemaat yang ingin beribadah di Pospel Tabanan dapat menghubungi Amang Sintua F. Sitompul, nomor telepon tertera. Hingga pada saat ini jemaat berjumlah 25 kakak dan berjalan dengan baik. Demikian juga panitia pengembangan Pospel Tabanan membuka rekening untuk pengembangan Pospel Tabanan dengan nomor rekening tertera. Adapun dana yang telah terkumpul hingga pada saat ini berjumlah Rp132.063.000. Kiranya Tuhan memberkati. Yang selanjutnya persiapan Pospel Singaraja hingga saat ini dapat berjalan dengan baik. Apabila ada jemaat yang ingin membutuhkan informasi tentang Pospel Singaraja, dapat menghubungi Amang Sintua M. Simatupang, nomor telepon terlampir. Yang selanjutnya, jemaat bertambah. Mulai hari ini, Minggu tanggal 5 Januari 2025, telah menjadi anggota jemaat gereja kita, yaitu keluarga Eodia Manurung, Inang Santi Marina Boru Harianja. Mereka datang dari gereja HKBP Pondok Timur Indah, Resort Pondok Timur Indah, Distrik 19 Bekasi. Mereka tinggal di Jalan Raya Pemogan, Gang Soka nomor 2, BI Denpasar. Masuk jemaat sektor 9 telah diperkenalkan pada ibadah sesi pertama tadi. Marilah kita doakan agar menjadi jemaat yang setia kepada Tuhan. Yang berikutnya, anak lahir. Telah dikaruniai Tuhan seorang anak perempuan bagi keluarga BS Naibaho, Inang DR DPPS Boru Saragi, pada hari Selasa tanggal 31 Desember 2024. Alamat di Jalan Sutoyo, Gang 3, nomor 7B, Denpasar. Jemaat dari sektor 3, anak dan kedua orang tua dalam keadaan sehat. Yang selanjutnya, pembukaan Sermon Parhalado HKBP Denpasar. Dalam rangka pembukaan Sermon Parhalado tahun 2025 akan dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 9 Januari 2025, pukul 18 WITA. Bertempat di basement Gereja HKBP Denpasar. Acara diikuti seluruh parhalado dan keluarga, guru-guru sekolah minggu, ketua seksi, sekretaris bendahara dari seksi-seksi dan panitia Natal Umum 2024. Adapun materi acara adalah sebagai berikut. Yang pertama, pembukaan perdana sermon parhalado dan acara syukur tahun baru 2025. Yang kedua, sosialisasi program pelayanan tahunan tahun 2025.
Yang ketiga, penerimaan LPJ dan pembubaran panitia Natal tahun 2024. Diharapkan setiap kategorial boleh menyerahkan laporannya kepada Panitia Umum Natal untuk dapat dirangkum menjadi satu laporan dan diserahkan kepada Huria. Terima kasih. Yang selanjutnya, persembahan kantong hitam. Sesuai dengan program gereja pada hari ini, Minggu tanggal 5 Desember 2025, gereja kita mengumpulkan persembahan kantong hitam atau 2B untuk keluarga almarhum Mesites Yeremia Simangunsong, Inang Sonya Teresia Boru Raja Guguk, alamat Jalan Gunung Karang 2, Perum Primaloka 3, nomor 7 Denpasar, yang telah meninggal dunia pada hari Sabtu tanggal 28 Desember 2024 di RSUP Sanglah dari sektor 11 dan setelah dikebumikan pada hari Senin tanggal 30 Desember 2024 pukul 15 WITA di Taman Makam Mumbul, Jimbaran, Nusa Dua. Persembahan dikumpulkan di ibadah pagi, siang, dan sore. Begitu juga di Pospel Tabanan, Pospel Singaraja. Sebagai dana duka untuk keluarga yang ditinggalkan almarhum, mari kita doakan agar Tuhan memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkannya. Yang berikut, temu pisah sambut Preses HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur. Pada hari Sabtu tanggal 11 Januari 2025 akan dilaksanakan temu pisah Preses HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur dari Among Pendeta Abednego Sitompul MTH, SK terlampir tertanggal 18 Desember 2024 kepada Pendeta Samuel Christian Sitompul MTH MM, SK terlampir tertanggal 18 Desember 2024. Adapun acara Paborhaton Dohot Pangojakon Preses HKBP Distrik 17 IBT akan diadakan pada hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 pukul 9 waktu Indonesia bagian Barat sampai dengan selesai bertempat di HKBP Surabaya. Sehubungan dengan hal tersebut, maka gereja kita mengumpulkan tali kasih untuk mendukung acara temu pisah tersebut di semua ibadah setelah selesai ibadah nanti. Yang berikutnya mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit ataupun yang dirawat di rumah, yaitu kepada Inang Nyonya Hasibuan Boru Siahaan atau Opu Joshua Boru, yang kedua Amang Sintua TR Sialoho, begitu juga kepada jemaat yang tidak tersebutkan dalam warta ini, kiranya Tuhan memberikan pemulihan atau kesembuhan bagi mereka semua. Yang berikutnya mengenai keuangan gereja, kita dapat memeriksanya atau membacanya pada warta yang telah di-share oleh Sintua sektor masing-masing. Mewakili sekretariat kami mohon maaf apabila ada kesalahan penulisan nama ataupun angka. Bolehlah kiranya direvisi, dilaporkan kepada Sintua sektor masing-masing atau dapat langsung datang ke sekretariat gereja. Yang terakhir, ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 5 Januari 2025 hingga tanggal 11 Januari 2025. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Matius 6 ayat yang ke-33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Demikian warta jemaat untuk kita pada minggu ini, kiranya Tuhan memberkati seluruh rencana program Huria kita yang akan dilaksanakan dalam satu minggu ini, begitu juga pada seluruh jemaat dalam setiap aktivitasnya. Tuhan memberkati.
Dami ni debata na sumurung sian saluhu naroha. Imana mangarajai atate muna dot pikira munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian na hinaulongan ni Tata Yesus. Jamita di minggu sedarion. Ima minggu na perjolo dung tau baru. Doh topik debata peluahon bangsona. Tuhan membebaskan umatnya. Nanyenet sian buku ni panorirang Jeremia. Bidu telbusada mamuka masian ayat 10 saha rodi ayat 14. Usaha ma di tonga-tongata tai hutoma di bagasan rohat tabi. Tangihon ma hatani Jahoba, hamu ayak kabang sobar begu. Jala bari tahun hamu may di pulo-pulo, akan daw jala hatahon hamu. Ibana napaserakon Israel na julo, laos ibana papunguhom muse jala ramotan na, songon parmahan di punguan na. Ay nung nga ditubos Jahoba Jacobi, jala nung nga di palua ibana siya tangan ni nagumugo siya ibana. Rodo na sida sugot huhut marulopolop di puso ni Sion. Jala marongoman na sida madapoto dengan bahasa ni Jahoba. Eme doho anggur, dohot miyak, dohot anak di biru-biru, dohot lobu. Jadi todi na sida ikot songo porlak na takas diaik. Jaladang be madate na sida. Jadi marlas ni roha ma disi na marbaju marhalya kaliang. Dori-doli rodi akka na tua-tua. Jadi muba ma arsak na sida gabe las ni roha bahenokku. Jala apulokku na sida huhut palason dung salpu godok na selaon. Dungi marlobi-lobi ma todi ni akka malim di tabo-tabo jala bosuron bangsokku marsaulihon dengan basaku nina Jahoba. Songolima hatani tuhata. Akamang lo tamak kenang nunga marlas niroa hita sudi ala nunga saut tita tu tahun baru 2025. Tentu meriah situ tudo penyambutan ni sudi bangso hita terlumobi ma di Pulau Belion menyambut tahun baru tahun 2025. Kebetulan jabu ni huriata na di Sudirman maruptop jadi pas jam 00 tornai kami tu gijang hober kami do kota Bali diwarnai dohot mercun na luar biasa. Tornaraku ma pika eman waing mercun meledak bornginon naraku. Hubigi saping puar na 100.000, puar 200.000, pika hali masongoli. Jadi sekitar Bali, termasuk maraku teh, Sanur, aka mercun nape luar biasa do menyambut tau baruon. Bakamang iber kamu di, biar kamu do rate, manang namuru babutiki. Iman apa tuduhon menyambut tahun baru, suasana baru. Ita baru pemusik kita dohot suguhan aka kue kering, kue basah, dohot makanan yang berminyak-minyak, bohado kita menyambut tahun baru. Adong lo sonari, adong saat sonari dang laku do petal langi. Ale bulan 2 lulu mahita. Apalagi mangalang kue yang berlegenda di Jalan Batak, ima kabang layang, atik pe nangabetuk, tetak dipaksa lau mangalak kosa. Doh berbagai macam. Alai beda ni, akabang sona di Portibio doh tita, anggo di jam 00 sudi dorahita na di sonon marlopit tangan, mado muliati tu di Batak.
Adong do dung jolo selpu jam 00 alai tanggal 1 ipatu pa acara. Renungan jam 00 tersurat di dia teh. Adong lebih marniot. Berarti gudang sakit apa tuh Pak? Jeremia 20 ayat ayat 11. Sebab rancanganku adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Nah, dihita salu nak kamang do tamu kenang. Nunga tabulus 5 hari tahun baru 2025. Saya ada suku-suku di tengah-tengah tak. Boha, ngaberes ngulut tau? Daung kan? Gudang ku masalah? Lam gudang. Masalah kami sa sonari tong udan. Akabaju dang marna kering. Adong gora akabaju di jol mangabau. Ada dang marna koring sat sonari. Baru udah udah narpani. Na utung dah dong kecanggihan, kecerdasan buatan manusia. Tapola be majomur jol manuaing nunga koring sendiri be sel laundry. Bamo siya kamang ngaberes be kehidupan to taong. Justru semakin borak nuaing akaboba ni jolma. Mula tabi gedo berita nunga dirilis nunga masuk berita satu tempo nunga romuse pandemi di Tiongkok, Cina. Virus HMPV sejenis mirip dohot pandemi 19. Agak junaraku. Tuhan, suatu ngomong kembali tahun 2020 lockdown Bali. Buharon ang musay na masa siyadupan namin inaroha. Gabi tu masuk ke cukun buhanay pasobutuhan ito ng masa. So ni jolmo marsikor. Nawado kehidupan nun. Mudah-mudahan makamang dutaw makinang dang sahati itu hita. Alay mo lo sahati itu hita, buha may hita mangadobisa. Sida ka pandemi tahun 2020 sa revolusionari berbekas do pe di pakilalatta. Lamu Roma musene baru tahun 2025. Alani iya kamang do tamakenang. Idora dipakulingi di batahi tamarhiti todita di perpunguan pertangyangan tanggal 21 pasaha ma dalammu tu Jehovah jala hapo si ibana asa ibana paturehon sebab rancanganku adalah rancangan damai sejahtera bukan rancangan kecelakaan. Artinya akamang lo tamakenang hingga saat ini kita dunia masih bergumul tetapi Tuhan tetap mengasihi kita. Jala ido turpu jamita di bagasan obason. Ro baga-baga nasia si Jeremia. Dinalaho mangapuli bangsoi patuguhon bangsoi. Dina terbuang nasida tu Babel. Hinorhon ni dosa nasida tu di bata. 70 tahun manasida ikut terbuang akamang lo tamakenang. Alai di parukila ni ro si Jeremia madok. Sebab rancanganku bukanlah rancangan kecelakaan, tetapi rancangan damai sejahtera. Demikian firman Tuhan. Akartina akamang lo tamakenang di tengah-tengah penderitaan, di tengah-tengah parsorion ni jolmai, debata mamakulingi, anggoho napi mengadupi parsorion na masebagas, audo makahaulongi ho, ima turpuk di bagasan obason. Alania kamang do tamakenang adung tulu na gabi tona di hita marhiti hatan di bata na mabuhali hita di perdalanan ni ngulutta di bagasan madalani tahun 2025 na perjulu Jehovah do si parmahan au. Molodok si parmahan berarti ikut di jolo di bana merdalan. Dungi ihutonon ni biru-biru nama ibana sepudi. Dakka biru-biru di jolo parmahan di pudi. Mula tung adong pei ido bahen na gabi siga gabi lilu jalama paraka biru-biru. Alai ro tulpuk sadario madok
ahu do nagabe parmahan di hamu. Ahu do napaseraku kamu na julu, alai laos ahu do papungo kamu, jala ahu nagabe parmahan di hamu. Akamang lo tamo kenang, molo de bata nagabe parmahan, berarti ibana mardala di julu, hita manghuton siap budi. Molo hita na manghuton siap budi berarti dang guru di rohatta, dang guru di pikiratta. Alai guru di bana do, manang natu dia pehita ditogihon di bana, hopartulomo ni rohana. Nian di pasal 27, Mazmur 23, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membimbing aku ke air yang tenang dan rumput yang hijau. Berarti ada sebuah jaminan, ada sebuah kepastian ketika Tuhan memimpin kehidupan kita, ada damai sejahtera, ada sukacita di dalam perjalanan ni ngulut tahun. Berarti akamang lutama kenang, buasa jujur malilu di perjalanan na. Na jujur do jolmai manibil tusiamun do tusiabirang. Na jujur do jolmai manutun lomoni rohana. Na jujur do jolmai pikiran na dibahen. Ido bahen na susah. Alani di bagasa tahun 2025 ikon dohonot tado Jehovah do si parmahanao. Ikon ibana do ihutonokku. Jala molo nunga ibana uihuton manangaha penamasa guru tu ibana doao. Ido bahin na didok di Yohanes 10. Guru di parmahanido ngolu ni biru-biru nei. Atong manang na mahua pehita akan na pinarmahanan ni debata, dak kita na mangatur hita, ikon debatado na mangatur hita. Alania kamang lutama kenang, sada si tiopotta, asa unang lomos sita, madalani perdalanan ning ulut taon, tatio mahata na perjulu, Jehovah do si parmahan au. Amin. Ito. Napaduahon, ibana do si tobus, jala si palua au. Di ayat 10 sana didok, ibana do si tobus Jakob, jala si palua Israel. Berarti mulai itobus, contohnya budak, asabo ibana berpindah, hakna ikon ditobus di bana. Jala ditobus, nagabi milikku ibana, molo au manobus ibana. Alai dakkolani itobus jala di palua. Berarti siya ni boy tabere nga kamang do tamo kenang. Bahwa hitaw kapedak kita na punah hita. Jesus do na punah hitaw. Ido bahin na edete madok dadaaw na punaaw. Jesus do na punaaw. Atong ala Tuhan si tobus sita jala si palua kita. Ahama biar ni rohata di dalam madalani nguluon. Na setasakat do jala ido na setatiop na selilingon ngulukon ima ngulukku. Anakokon ima anakku. Jadi seakan-akan na adong dihitaon hita na punasa. Habe turpuk marhiti Jeremia tulpus sadamadok. Dak kita habe na punahita. Dang bangso Israel na mangatul nguluna. Debatado na mangatul ngulunay. Ima na paduahon. Alani na paduahon talok ma di bagasa dirita. Dangaw na puna aw. Napatuluhon didok ikon marlupulup. Ikon marlas ni roha. Odo na yung seruan na masemol tazalo. Sa jujud tabigi iko marlas ni roha do hita kamang do tamuak kenangin na. Buhalo boy marlas ni roha. Ay hola manok bo pe tukol na hacitan. Holan manok bo sahit dangadong belas ni roha. Pantas do hapi kamang do tamuak kenang. Tidak mungkin seseorang bisa marlas ni roha di tonga-tonga ni ulunaon. Alai jaminan di bagasa tulupuk tomandok, kita harus bersuka cita
Karena apa? Karena Tuhan. Ido baina Apostol Paulus maddok, marlas ni roha mahamu, di bagasa Tuhani salinari hudok, marlas ni roha mahamu. Marlas ni roha jolma dang na merlubi-lubi. Alai marlas ni roha jolma justru dihakurangan naido. Dia kurang dalam segala hal. Dia menderita. Dia menghadapi persoalan. Tetapi dia tetap bersuka cita. Karena apa? Karena Tuhan tinggal di dalam dirinya. Ido baina dido anak boru duli-duli pe marlas ni roha marhalia kaliang. Ada sukacita. Ada damai sejahtera. Hape bohaman waing akamang do tau makenang boy duli-duli do akan merbaju waing maridede marlas ni roha marhalia kaliang. Hape masa de pape so jelas. Alai ada sukacita dalam Tuhan. Karena jaminan untuk masa depan itu Tuhan yang menentukan. Alani ido harus hidup bersukacita. Alani napatuluhonon ditogihot dihita kamang do tawa kenang. Ikon happy do hita. Ada happy? Songon na ragu hamu. Hita sendiri do mabek kita kamang do tamu inang happy. So tungi anggap pamur pani jolma mabek kamu happy. Anggo jolma bohama mabek kamu sajuk rohana mamerik kamu. Asa marsak kamu do tak kenasing. Alai molo hita akan mangulu di bagasa pertodion. Hidup ini adalah harus happy. Ikosongon detedo. Untuk apa susah? Untuk apa susah? Hidup ini harus bergembira. Bahasa haroa, ay nga susah yak kita. Bahasa haroa nga susah kita, las pina susah-susah muse. Dang gabi mardudun, dang gabi laos nunga medabu di tipa tangka. Alani ido, mari hanya dengan kehidupan rohani kita lah yang membuat kita bersuka cita. Anggota pikir-pikiri doa kamang do tamak kena persoalan di bagasa perdalan yang uluton. Dohonok kudo tidak mungkin orang bersuka cita di zaman sekarang. Hujaha berita, Selandia Baru tetanggata ngadrop ekonomina. Argentina nu ngadrop ekonomina. Eropa sudah jatuh ekonominya. Bagaimana dengan kita? Songna rokoni berlaku dari angka 11 menjadi 12. Apa yang terjadi dalam kehidupan kita? Apakah kita semakin terbebani dengan kehidupan ini? Iya. Dan mungkin terbebani kita kamang do tamak kenang. Semakin banyak persoalan-persoalan dalam kehidupan kita. Alai anggoso hita be mariti hite hapor serta madok. Saya harus bergembira. Saya harus happy. Tidak ada mungkin terjadi molo sesiat dirta sendiri. Atau mari kita jalani kehidupan ini dengan bersuka cita hanya di dalam Tuhan. Karena apa amang inang? Karena Tuhan kita itu adalah Allah yang hidup. Tuhan kita itu adalah Allah yang melihat. Allah yang mendengar. Tidak mungkin Tuhan membiarkan kehidupan kita. Justru di situasi kehidupan yang sulitlah Tuhan memperkenalkan dirinya kepada kita. Allah justru di masa-masa sulit itu godak kita mersigatung, mersigogo, dohot berseru-seru kepada Tuhan. Anggo sonang-sonang dunguluon, lupa do hita namar Tuhan ini. Toria kamang, toho. Maka ada sebagai renungan bagi kita. Kenapa Tuhan membiarkan banyak terjadi di dalam kehidupan kita ini? Supaya kita orang yang beriman semakin bersinar imatei. Asa hita akajol mana porsea semakin tajam mamereng, semakin dimurnikan songon mas na dibakar semakin murni keberadaannya. Songon manang hadir yotta. Atong mari kita bersuka cita di dalam perjalanan hidup kita masing-masing. Natulu po inomma akamang lutama kenang pabor hatok kita madalani
tahun 2025. Hidup adalah sebuah misteri. Hidup adalah sebuah perjalanan. Tidak ada yang boleh memprediksi. Sehebat apapun sekarang teknologi, tidak akan bisa mengetahui apa kita hari esok. Sahebat tibakna perbinotuan ni colman maing menciptakan kecerdasan-kecerdasan baru, alilang boy maboto bohado hita minggu naro bulan naro do takanasing. Tasuk Google, bagaimana saya bulan depan? Pasti Google akan menjawab, saya tidak tahu, inon nadwi. Alanido, tuisido hita, manukun perdalanan yang luton. Hola saya do jawabannya. Karena Tuhan adalah pemilik kita, maka bertanyalah kepada Tuhan. Tapasahak ma, sudi perdalanan yang luta hanya untuk Dia. Sama seperti bangsa Israel yang berjalan di dalam pembuangan. Tetapi bukan pembuangan itu yang menghancurkan kehidupan mereka. Justru di masa-masa pembuangan itulah mereka semakin mengenal Tuhan itu siapa. Atong di perjalanan yang uluton akamang lutama kenang, mari semakin merenungkan firman Tuhan. Mari semakin dekat dengan Tuhan. Karena hanya dengan dekat dengan Tuhan sajalah hatiku tenang, kata Mazmur 62. Tanpa dekat dengan Tuhan pasti terjadi yang dikatakan Ibrani atau Yakobus, orang yang mendua hatinya kacau kehidupannya. Akan nomor dua roha segado dalanna. Atong asa unang ganggu hita di perjalanan yang tahun. Mari kita semakin mendekatkan diri tuadoban ni debata. Amin. Martang yang maita. Mauliate ma diho ali Jahuba debata nami. Lunga dipakulingi ho kami marhite barita nauli di bagasan obason. Om matutuli Tuhan minggu na perjulu di tahun baru na pinasak muri kami ima tahun 2025. Nunga takas ali Tuhan di pabotohoko aka hamolon na ikos sedopan nami atik pe di situasi namasay mabailomos perdalanan ning ulo nami alay nunga di buhali ho partodyon nami namadok hodo si parmahan di hami hodo napuna hami alani ikom marlas ni roalo hami madalani perdalanan ni ngulu namion. Unang matutulit huwag kami madabu tu na mga saho pikiran. Una kami tu mga sahon hami na punahami. Alay tu homo pasatami perdalanan ni ganup hami ganup marsada-sada. Ay holako dalay Tuhan nauboto aha na masa di ngulu namion naikon adopan nami. Atong parguguy mahamili Tuhan. Patabah haporson nami. Asalam tiur marsinodang haporson nami. Marnida habal gaummu. Nahodo na marmahani hami. Dang mabiyar dang tahutak kami. Guru dihodo ngulu namion ganu marsada-sada. Ali Tuhan buhalan ni akay anakon nami parsikola ma marsugot parsikolan na. Tuhan totong ma suaton di rohan ni akay anakon nami parsitutuon laho marsiajar. Unang loas hamalason, unang loas hautoon na siya purtibion mangarajay roha doho pikiran na sida. Aka namulak siya Pulau Bali pataromo tutali Tuhan hipas marhite udara laut nang darape homa majulwani homa na majulwani salutna lakkan yakka ruas ni huriam songsong lima tutali Tuhan diakka namarsahit diamanami situa TR haloho dinanami opu Joshua amang situmorang dohot
pukipin do akalan na asing na subui hubilangi hami. Ali Tuhan atik pemarsahit pamatang nasida. Alay iko marulupulup do toldi nasida. Alahodo napuna nasida. Asiroham la martabataba mahagugun do hahipason di nasida ganu marsada-sada. Ali Tuhan ditatapodo hami sudi ruas ni huriam napungun waeng di bagas coromon. Naro marsoba tuado pamo. Ditatapodo dari tuah kami manang naboha perdalanan nami. Itatapodo parsuryon nami. Ditatapodo dari Tuhan akasakap nami. Alani asi maroham lihami saluna. Totong oleh Tuhan patiru akalaka nami. Lehon akahaipason. Lehon akahagugun. Pamonak kami mangalupi akahamoloni. Unang telu tahutak kami. Alay mangasahon asi ni roham. Mangasahon dengan libasam. Sudi hami ikut taruli di pasu-pasu nasyako. Atau moliate madiho nang mulak mahami siya bagas coromon dung rohay marsoba tu lupamu atong pinuji pinasanga magwarmo rodi sa liling ni lilingna. Amen. Tapuji matuhata laos tapasama pilihan 2 sekaligus ma kantong hitam songon ilu manetek tu ruas ni huriata naong jumoloborhat manopot tuhata. Jesus, Pato Asatami.
Tapasa mapilian todo panidibata martang yang mahita. Alidibata amanami ni banagijang. Hodo haruan ni salut si lele na ringkan. Do nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masyan nilom mito ang pilan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasi ang hami pilianon. Pati bulon na radyo mo itong atongan ni Huriam do Deportivion. Buhay marohanay marititi todim. Asalam utadami gudang ni silom mito hami. Asalam gergir hami do muliate tuho. Maritihite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin ibanagijang sa pinarbadia magwarmo. Sa iro maharajon mo, sa saot mo lang naloham, lima na tongon, songon na ibanagijang. Leo matuhami si daron ang ulas siya pari. Sa madu sa nami, songon pa rin sa nami, dido sa dong namarlu sa tuhami. Unang hami tugito pangujunan, balua mahami, siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata, jala mulak mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasor homa damena tutodim. Upasatay mari tonga-tongata, selamat hari Minggu mari tasaluna. Hobatu titin na king ala teupisa paresesta tapasaha ma songo dukungan tali kasita ala licido dalan di tangga ala ni tujolo mahamuna majalak kami uhut pasahaton tali kasita. Indah rencanamu